konge kwa bakuru irondi okoriyo bwa MCA wa Birongo Ward 2027 itangani ongwanza kukwani abantu ba Birongo Ward ngambu ya mole Kenya saba siseni mombwate syo bwa MCA bolia mbakorera amagenderero ainde se muntu atebana tinere and support 2027 lakini ndoje tatake tiko support lakini abantu mwenzi momanyetenga nandebe tibonge kegeranga mu abantu bali bonsi kurwa irondi tiganya saba sisenie togendera kubwatirana nonge keroge yetimo maite Birongo omuntu akogenda limo ainda ukora na tigamba ira ngambu ya mono ngocha asense moya nyali bali chache tigante benga mbuya mono omwesi mibwa chanda lakini ende inyora macha ali akiri chiro amacha ndonya tagete egera akonya abantu na inderende ngote abaiga abaminto ese county ya Kisii tigango ira nende simba mbuya mono egasi kwansire Kenya sago seni toka endelea kubwatira nasobomo wendo kubwatira nasobomo egasi naliera abengiya gongo bakongesa ogochoko mukori twachiramo na ende tororenga twakore binte osobomo na wali tokoriyo obwe mbigwa nyali bali omware ko chamo yori omware ko korege ntekiya egera musapoti oyomo ekikero kyo tintage tiko kwana ane mange kwetani abu mwangi kule nga moko tena mwezi keroge ke moko kenyora Kenya saba seni toka endele ko bwatirana aindele ngo tebia ebichana chikura lero ngo sie kuchire doranga mwamanyo kere mwabwatire chikura ando sibia simore kusi egera moranga mwabwatire chikura echi mocha ko waka chikura 2027 na inde ngerianga ndagata ko batebia iga wango iga ni jende te bibanda ali kiri chiro egera bale batabwate tibabwate na inde chikura chiko chigocha mochi bwate asenge njo ko ngagira chikura Kenya saba siseni tokende ko bwate na se byonsi na inde abana abana bairane chisukuru tiga abana bairane chisukuru banza basoma amasomo buya na inde principal chaitu mwasedi abana imiti etiri moro chibesa chiakorire nora abatigake abayibori bari kichibesa Kenya saba senti principal chaitu wene basemore lakini kongo batangi ngambu ya mono the work you are doing is a good work. Let us continue with that work. And Nyasai will be able to bless you. Let God bless you.